Muy buenas, este es un vídeo rapidito para explicar una avería que he tenido y que llevo 3 semanas con ella. Y bueno, pues empezó con que detectaba un soplido, un silbido al acelerar más allá de 1500 revoluciones, entre 1700 y 2000 es cuando empezaba el ruido, solamente al acelerar, ¿vale? Y normalmente con la marcha metida, si lo hago al ralentí, la verdad que ese sonido no aparece. Mi furgoneta es una Volkswagen Multivan T5 y tiene un motor 2.5 TDI, 130 caballos, la versión de 130. Y el caso es que, bueno, pues estaba temiéndome que fuera algo grave, como que el turbo se estuviera rompiendo. Alguien me habló también de que podían ser los inyectores. Eché un limpiador de inyectores que no resolvió el problema. Y otra cosa que se me ocurrió fue revisar los manguitos del turbo y del intercooler, ¿vale? Y ahí estaba el problema. Vamos a verlo. Bien, pues como no tengo mucha idea y esto es un poco ensayo de error, el primer manguito que revisé fue este de aquí, ¿vale? ¿Por qué? Pues porque es el más fácil de sacar, básicamente, porque está aquí a mano. Podría haber sido este también, aunque este no lo he llegado a revisar. Y el que he revisado es el manguito que sale de aquí, ¿vale? Y tiene por ahí, aquí abajo, aquí es el otro orificio donde entra este manguito de aquí. No se veía que tuviera ningún daño, pero sí que al escuchar el ruido desde dentro, al ir conduciendo, sí me parecía que provenía de la parte izquierda, ¿vale? Más que de la parte derecha, con lo cual tenía sentido que fuera este. Así que el segundo que he revisado, que ya veis cuando lo he limpiado y tiene también restos de aceite, que eso, bueno, pues es otro problema que tendré que resolver, pues al darle la vuelta, al desmontarlo, fijaos el agujero que tiene. Y este agujero, evidentemente, es el que causa ese soplido. Ahí tenéis la referencia, por si alguien no lo tiene original. Esa es la referencia, 780145980. Y nada, pues os dejaré enlace por ahí en la descripción. Y si puedo, grabaré también cuando esté instalándolo, y si no, pues nada. Muy buenas, pues parece que va a haber continuación de este vídeo porque ha llegado el manguito del intercooler y me he acordado de grabar. Así que os voy a enseñar cómo quito el que está puesto. Lo reparé con cinta americana y duró 2 días y volvió a hacer el ruido que hacía. Así que estaba deseando que llegara la pieza para ponerla y que deje de hacer ruido al acelerar. Vamos a ello. Este es el manguito que hay que cambiar y aquí tiene 2 pasadores. Uno, que aquí veis la pata y aquí veis la cabeza que tiene. Normalmente se puede levantar fácilmente con un destornillador plano, que sea un poco grande y robusto. El otro pasador está ahí.
nada más, esta es la marca del manguito, pues si os interesa, y suscribiros al canal, dejar un like, compartir el vídeo con quien le pueda interesar y nos vemos en el próximo.